Ba televiziyo no Repentance no Heaven TV, reka tubaramutse mwe vyumva mutima, tubahe mwiriwe aho muherereye. Uyu ni umwanya w'ikiganiro Amamaza, nkaba ndi kumwe n'umutumire. Umutumire yaduteye iteka akaza mu kino kiganiro, reka tumuhe ikaze. Karibu mutumire. Ego, murakoze cyane. Ego, mubwirwe ko mwivuga, mubwira abariko baradukurikirana akazina kanyu. Ku mazina nitwa Tombola Ariston, ariko ku bantu benshi bazi ku izina rya Tombola ni. Ego. Mwamwumvise, ndi kumwe na Tombora Aristo, benshi bazi ku izina rya Tombora nyene muri quartier, ahantu hose habaye. Ama Tombora, mbona muberewe cyane no munsi. Ya, ni ubuntu bw'Imana gusa. Yego. Byose birashoboka. Yego. Reka rero nongere ndaguha ikaze kandi hano mwa kino kiganiro. Ni ikiganiro Amamaza, ngira ngo ni ikiganiro c'abaririmbyi musanzwe mukurikirana kandi namwe mukunda. Yego. Yego. Murashobora rero kutubwira mu ncamake, mbega muzanywe n'ubuki? Yego, mubwire abantu, mushikirize abantu icyo mwaje kutubwira. Yego, icya mbere ndashima Imana kuba yangeze mu kino kibanza. Ni ubwa mbere nishika mu kino kibanza kandi nahimbawe cyane ukuntu mwatwakiriye. Mwatwakiriye neza. Hama icyo nazanye ni uko nazanye ibintu bishyashya. Ego, nsanzwe mfise concert 3 3 mars 2019. Ego, ni ibintu vraiment birimo amavuta kandi Imana vraiment yamfashije cyane cyane kubitegura. Ni ibintu nyene, concert yiswe Ntaco Narico concert, izoba mu ishengero rya Maranatha Pentecote iri ngaha ku rya 20, ni nimero 27, hepfo y'ishengero rya Katolika. Uhashitse gatoya uca ubona imba imbere y'ibombo nyene, uca ubona ishengero. Muratubwiye ko ari concert izoba itariki 3 z'ukwa gatatu 2019, ikazoba ibera kuri Maranatha ngaha mu Kinama. Pentecote Church. Yego. Mwatubwiye kandi kajambo ngo ni concert irimo amavuta. Yego. None ubu ko concert itaraba, tutarayibona, kubera iki mubona ko irimo amavuta? N'akahe kantu mwabonye nyimba atari akabanga mutubwire? Ego, mu bisanzwe iminsi yose iyo uriko urategura ikintu, icya mbere na mbere urabona ikimenyetso cyo kwerekana ko icyo kintu vraiment kirimo. Uko icyo nshimira Imana ni uko kiriya kintu cyose ndiko ndakora kiracamo. Mu bisanzwe iyo uriko urakora ibintu ukabona biriko bicamo, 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 uca ubona yuko Urabona ibintu birimo Imana. Birimo Imana. Kuko yari yavuze ati ngo ibintu vyose iyo birimo Imana bigenda neza. Nanjye ndiko ndabibona yuko bizogenda neza cyane. Ya. Yego. Natwe turiko turabibona ko bizogenda neza, kandi turabona ko biri mu Mana, kuko namwe turabona ko mwasize amavuta. Amen. Yego. Usanzwe uri umuririmbyi? Yego. Uririmba gospel? Ya. Nyimba uri umuririmbyi, nyimba atari aga surprise uzoba witeze kudushirira ko uwo munsi, nagomba ndakubaze akabazo: hari indirimbo mwoba mufise, mwoba mumaze gushira ku mugaragaro, canke nko kuri YouTube, canke zimaze gusohoka nko muri album? Ego, mu bisanzwe ndiko ntegura album y'indirimbo ndwi, ariko muri izo ndirimbo ndwi maze guteguramo zibiri gusa. Indirimbo ya mbere natanguye gusohora ni indirimbo yiswe Ntacyo Naricyo, ariyo thème y'ino concert nyene. Iyo ndirimbo ikaba iri muri YouTube, ubayishaka nyene iri muri YouTube, ashobora kwandika Ntacyo Naricyo waca uyibona. By Tombola. By Tombola. Ya. Ndafise n'iyindi nateguye nyene yiswe Naracunguwe. Kuba naracunguwe ntacyo naricyo. Umva, indirimbo zagiye zikurikirana. Umva, nuko Mpwemu Yera gusa yagiye andongora gukora izo ndirimbo. Ya, mfise indirimbo zibiri, umva hari izindi zitanu zikiri inyuma, niwe buri ndindiriye ko Imana ikorera hama kugira ngo nazo zijye muri studio. Yego. Ya. Ego, ngira ngo twabyumvise, kandi n'ibikorwa bidasanzwe muri ko murakora. Ego. Hanyuma muri iyo concert muri ko murategura izo itariki 3, ndabona mufise affiche ngaha. Ego, dufise affiche kabisa. Kandi iriko n'umusore mwiza cyane. Ndabona ko umumama yimba atari inkumi, ndabona ko n'ubundi mu mama nyene. Mutubwire abatumire rero mufise biteka baje bahari uwo munsi, donc bazoshobora gupresenta, kuko batumire ni benshi. Naje nzoza, mugabo urumva ko ntazopresenta indirimbo kuko Ego, cyane cyane. Abatumire tuzoba dufise, umutumire wa mbere twa Sara, benshi baramuzi, asengera kuri FECABU. FECABU, ndamubona. Baramubona Kinama. cyane, umukobwa vraiment akiri ndamukunda, muto, akiri muto, afise ingabire afise ingabire idasanzwe vraiment. La fois passée naguciriyemo, twahuriye muri concert iri aho, yari concert y'ubwiza idasanzwe muri Baptiste Kinama. Kinama. Yarakoze ibintu, abantu bose basigaye barabaza ati: "Ujya muntu ni uwo mu Burundi, ni wa?" Yego, muyo o azoba ari hajya, kandi ni umusista wanje nkunda, ndamukunda cyane, niyo mpamvu namutumiye. Ndafise uwundi yitwa Justine, benshi basanzwe bamuzi kuri rya ndirimbo ati: "Hari byiza nabonye nashobora kugira ibanga." Iyo ndirimbo nibaza ko mwese muramuzi, akaba asengera iyo muri side. Nawe nyine naramwumviye ko nawe nyine azoba muri ico kibanza. Nibaza ko benshi basanzwe bamuzi mu ndirimbo nyinshi cyane yagiye arasohora. Justine ndamuzi ko iyo ndirimbo cyane, ni indirimbo yakunzwe cyane, ni indirimbo ikundwa no kuvuzwa mbere cyane. Ego. Yego, ndamuzi vraiment, uretse ko ntaragira amahirwe yo kumubona amaso mu yandi. Ngangira nzomwibonera. Ariko uyo munsi uzomwibonera. Ego. Ego, hari akajambo wavuze ngo Sara ngo ni umuririmbyi ukunda cyane. None abandi baririmbyi bobo, ko mbona hariko abatumire babiri gusa, urumva abandi baririmbyi ntubakunda canke washatse kugabanya umwanya? Bisanzwe abandi baririmbyi ndabakunda kandi cyane, ariko nashatse gusa kugabanya umwanya, bica bisaba yuko nutumira abantu bano bantu babiri gusa. Ego, okay, ego, ni vyiza mwumvise. None uretse abo bandi baririmbyi bari ngaho gusa babiri, hari abandi baririmbyi woba wariyumviriye ko bashobora kuza kugushigikira? Kuko mu ma événements cyangwa mu ma concert tukunze kubona hariho abaririmbyi baba bari bahaye surprise, banatumirwa batari kuri affiche. Sinzi ko hariho abandi baba bahari batumiwe. Yego, abo baribo, nk'umubyeyi wanjye yankujije mu mpemu, kandi akaba ari we yanyeretse n'ukungene bakompoza indirimbo, ambwira ati: "Tuza kubigenza uku n'uku." Uyu azoba ari haji gusa ntabwo ari kuri affiche, azoba ari surprise ku bantu bazoba baje uyu munsi. Okay. Hanyuma hasabwa iki kwinjira muri iyo concert? Ikintu nyamukuru gisabwa kwinjira n'amafaranga canke ni ku buntu? Ah, kwinjira ni ku buntu, nk'uko twabiherewe ku buntu, reka natwe tubitange ku buntu. Yego. Yego. Reka rero tubashimire. Tombora menga ikiganiro gisa nk'ikirangiriye ngaha. Nyimba ata kandi kajambo wokongera ko tworangiza. Mu bisanzwe akandi kajambo ni ukongera ko ni uko hageze, ntibirengagize, hageze le 3, ni uko ndabasaba yuko mwese muhashika, mukabona icyo Imana yasize muri jewe akigaragaza, kugira ngo namwe bwe mwakire icyo Imana yasize muri jewe. Ya, murahawe ikaze mwese kugira ngo tubashe kuduza icyubahiro cy'Imana mu ngo, mu ishengero, mu ishengero, mu ndetse bagenzi. Ndetse no mu gihugu. Yego. Yego. Reka dushimire namwe mwese mwariko muradukurikirana. Mwumvise ndi kumwe n'umutumire Tombora, akaba yari yatuzaniye agaseke karimwo ubutumire bwa concert yiwe izoba le 3 mars 2019, izobera kuri Maranatha Pentecôte. Yego, ngira ngo mwahumvise mwese, ndabararikira kuza kuraba ubwo bwiza bw'Imana, kuza kuraba gushigikira uno muririmbyi adasanzwe. Mwino minsi hari abaririmbyi badasanzwe bariko baravuka kandi bakiri bato. Ngize iminsi ndabibona, ni hatari. Kuko iki nico gihe cyacu. Abatama bara ubu ariko havuka izindi ere mashasha. Reka tugushimire nawe Tombora, watugiriye neza, uradutera iteka kandi warahezagiwe. Tunagusabira n'imigisha, iyo concert izobe concert y'amavuta ivy'ikirenga uko uvyiyumviye. Amen, amen. Yego, kandi Imana ishoboye byose, ubyizera. Na cyane cyane. Iyo Mana turayizeye natwe. Yego, murakoze cyane rero. Ikiganiro naha kigarukiye, naho ubutaha. Sawa sawa. Yego, merci beaucoup. Okay.